Illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Óh lheueh nyan peue takheun? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya, nyan syahadah nyang diucapkan dalam sembahyang, asoe jih nyan kheueh nyang neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala di dalam Al-Quran. Yusbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit. Dalam Al-Quran. Yusbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit. Peue asoe ayat Quran tersebut? Meunyoe ngon basa Aceh, Allah Subhanahu wa Taala neupeuteutap dan neupeusabit dan neupeuingat bak watée sidroe hamba Allah jineuk maté. Tutoe nyang ka sabit nyan neupeuleumah lé Allah Taala dalam diri jih, sehingga di jih tutoe nyang ka sabit nyan jiseubot watée jimaté. Makanya, bak watée geupeutaleukin geutanyoe watée keuneuk maté, "La ilaha illallah." Nyan tutoe nyang sabit bunoe. Jisambot atra nyang geupeutaleukin lé ureuëng nyang hadir bak geutanyoe keumeung, neukheun hai Teungku Apa, neukheun hai Teungku Wa, "La ilaha illallah." Berhubung keunan gobnyan geuucap dalam siuroe simalam, limong boh watée, dua kali, nyang kon suboh. Tutoe nyang ka geulazem kheun nyan, tutoe nyan kheueh nyang peuudeb watée, peuudeb até, nyan ban sambot akan peue atra nyang geupeurunoe lé ureuëng hadir bak geutanyoe keumeung maté. Nyoe neutuléh. Akan asoe feureuman Allah Subhanahu wa Taala, "Yusbitullahu alladzina amanu," sigoe treuk, "bil qauli tsabit." Ya, neupeuteutap lam até geutanyoe sibagai hamba Allah akan tutoe nyang ka sabit tameututoe lé geutanyoe tieb-tieb siuroe. Pat tameututoe? Dalam seumbahyang limong watée. Nyang takheun lé geutanyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyan asoe ayat Quran tanyoe. Asoe ayat Quran tanyoe. Geutanyoe watée takeumeung maté, neupeuteutap lé Allah Taala dalam até geutanyoe akan tutoe nyang ka teutap. Toh tutoe nyang ka teutap, yaitu tutoe nyang tameututoe dalam syahadah siuroe simalam limong kali dua goe, keucuali bak seulaweuet suboh nyan sigoe. Peue atra nyang teutap? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teusyeuhud peurtama dan teusyeuhud keudua nyan. Nyan tutoe-tutoe nyan. Watée geutanyoe takeumeung maté, ya, udeb até geutanyoe, jaga até geutanyoe. Watée geupeurunoe geutanyoe, hai Teungku Apa, hai Teungku Ayah, hai Nyak. Ya, bék tuwoe-tuwoe ateueh keu kalimah syahadah, "La ilaha illallah." Nyan, deungon na atra bunoe, até geutanyoe udeb. Nyang geupeurunoe nyan jisambot lé até geutanyoe, walau hana tabaca deungon lidah. Maka jadilah geutanyoe dalam asoe, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa watée maté jih jiseubut la ilaha illallah, tamong syeuruga.